tabukni je BJP Jonojati Morcha rokni je mission nugui tongmani abo angkisa kokma sasinai tabo BJP Jonojati rokni mission kaisano je sakapano 2026 ADC election hakai ADC dokol khlainani boni tabuk kuno mission krikya tiprasa development tiprasa yok sanani dop yok sanani kuno mission kure ekmatra mission heke 2026 je sakapano ADC dokol khlainani imang nuk tongo kintu o imang kuno dinapano kuplum yasi puronong yasi magi puronong ya ari dokol khanapan to sarkar chanapan to MDC songkha nangnai bile MDC number nangnai bile o MDC number boron mane be borok mai yasi nong ni yago tabuk tongo 10 ta tongmani chin borong nang da hongso phaibe kya taw nong thane tongo 9 ta sarkar chanan he koita nangnai 16 ta nangnai te 7 ta nor boron mannai bo jaga ni mannai takarjola hai jaga manai naro Mandai Polimpur hai jaga manai narok Jirane hai jaga manai narok Simna hai jaga manai narok Ramchandrogar hai jaga manai narok Halhal Asambari hai jaga manai narok o jaga rok norok nang to wansu goi nong ang butu asima hina hasi tamba hinga je jaga bo MDC bo tipramo thani MLA bo tipramo thani a jaga bo 2026 Sorry, 2021 tipramota busuk boot by lead khai 2023 busuk boot by lead khai abo wansung naikhe no calculation by ekdom hisab ongor phaible abun bagana angsawo noni o je wansung mani abo kuno dina phano kuplomung yaisi tabuk ani kokhai mosi noni je noita je tongruk tongmani o noita bo buskang salo nong yago tongruk glak sungnai pena hisi morani chelakang nanai Gongga Nagar nanai Nini Koromsara nanai Rajapur Mija Kathal nanai sengnai painai ani advice tongnai nong thani norok u jesini je tipramo tharoni sito nongni somoy nosto khaya karei nongni je sit tongmani a sit no da banjri narman a jaga focus khlaike nongni boi kaham mungna hesi nongni kaham wan sogoi sang sawai hudda nijina niji thogoi kuno lab kri norok thogoi tong nijina niji je jaga a jaga pesi peria norok a jaga jesban busuli khlai tongdi o busuli kundino peria hesi abo haino demising painai abo nang sana musungo norok takarjola hai jaga rago mandai hai jaga rago chini Ramchandrogar hai jaga rago Asrambari halhal hai jaga rago nongni Narendra Modi bai Amit Shah helicopter bai rang wati wama ke wari sarpano a jaga kuno dino pasingia abo kuno dino sombobia o bastov abo haisi amgabo non sanam sungaisi norok je an kisamisa joining khai phurmani abo hudda si norok ari bokhrogo kaham ke wan sungna ba 2026 norok je phainani talina je haisi record naina ba record 2021 tipramota busuk boot by lead khekya 23 busuk boot by lead khekya a jaga hoite norok 100 200 2000 kaisano norok bidnong BJP tlang thanga sini tipramothani pukhurni norok 1-2 balti tuitlang thangkono sini tipramothani pukhur kuno dina naine haisi sini tipramothani borok kun dina paithaiya sini tipramothani sapudar kun dina paithaiya sini bubagrana hamjangnai kun din paithaiya haisi so abun bagino somoy hudda nosto dakladi nongni je sit tongmani ab sitnoda banchri narangmono abuno norok focus khlaile di haisi ang nong sane abun sana musungu abun sadi nong Narendra Modi te Amit Shah sadi je sit tongo o sit o sing khlai tongmani a jaga jeng norok helicopter rang thang sarpano junga jagra pasing henai norok sai di tala si diaisi sadi abo ngai o basto kok norok hasi je nog imang nugui tongmani tabu ang kaisa kok ya kaisa message ramu jungu sini entire tipra sarok no je Jonojati Morcha khai tongnai rok no ang sanamu jungu by chance jodi BJP do ADC o phaikano phaitmaya guarantee de warranty jodi phaigakai sabu saloknai ADC o BJP sarkar pano saloknai heke state government sabongkai ho Bangladesh ni phainai rok borok haisi borok saloknai bahagi saloknai je somoy lai thangnai yo sini CPIM tongpro state ni CPIM rok ADC no salogo state ni CPIM rok je samani ADC ni CPIM rok sei no ma karon ma khayo haisi o samuno ma khayo kun dina free hand samu ma khlaya freedom kai angabuno ang advice te request sini Jonojati Morcha khai tongnai tipra sarok no jodi BJP TTADC o phai thangakai
puila sikang tam khaina ne borok ADC ni reserve no borok sebai nanai sebai nai borok haisi awon pore tam khainai sebai je Bangladesh ni phainai borok no sini Tiprasa area o ADC area o borok colony slamnai haisi colony snamboi dabai nai haisi borok tamba hindi bongni jaga to pai thanga sini ADC o sung Tipra mota tamabai borok kuno samung khlaimi ang tonga kebengui tonga bongno awon bagai sungma wan suktai sin Tiprasa rokma wan suktai sungwan songa nangnai je phatani Bangladesh ni phainai rokni mission kaisano ADC area sebainani ADC area sebayoi ADC area o colony snamboi je aini phanai borok no danani plus ti Tiprasa rokno sob samoi no bunsai tolakhai tonnani bongni abo mission haisi norok jodi sini hamkraini bagai dophan bagai wansuk tongakai ko kurei sing bigrangni mano mandi soktani bagai sing khlanya nango haisi khlaidi ko kurei kintu mama wansuk na haisi tini nung je jaga rabar bagan khai tongo nung tini je jaga koi bagan khai tongo nini o koi bagan rabar bagan jaga wo colony snamboi Bangladesh ni phainai rongna dayani aboni kuno guarantee to tong kun dino guarantee kuri haisi je সময় colony snamano je jaga borok ni choice ngano o jaga abo BJP khanai ndangnai Tipra mota khanai da nabi CPM khanai da borok kun dino wansukla borok ekmatro wansuknai mo Tiprasan jaga wo mo sung mo jaga chung choice ngka mo jaga no sung colony snamnai apro kuno lab tong lab apro kapal boi supai kapano kuno lab bangla haisi ang abon bagai ang nong thani hat jor khai request khayo je Janajati Morcha khai tongnai rok norok kisa wansuk bai de haisi nijini thega bethega ne bagai khai khana nango khai de haisi subi subidan bagai khai nango khai de haisi kintu je সময় ঠিক সময় phayo ojora kifil phayoi je dophan bagai samung khainai bongno logi phaidi ang nong nako kusana musungo paithago sini je Janajati Morcha khai tongnai sini leader rok nang sana musungo nongni boss rongno sadi nongni boss rongno sadi haisi norok je bulai toklai khai jaga senga nai tomani dokol khanai tomani nongni imang kuno dino puro nangya ang to sai gaisi nongni Narendra Modi bai Amit Shah je takarjola hai jaga rogo khwai hai jaga rogo simna hai jaga rogo helicopter bai rangni wati bari phano kun dino phano rogo seat nongno pass ngai maya guarantee te warranty haisi ang nongno sawo haisi kisa wansugai bujiwe samung khlai lai haisi huda nije thogoi la kuri haisi সময় magna takhadi nongni je seat tomani o seat no da norok banchiri narmano norok abono si chesta khlaidi